Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, kerabat yang dimana berada, Bapak Ibu. Di pagi hari ini Rabu, saya sampai ngantar kopi ke toko Pak Beni Lorong Gedondong Pijuan sambil mancing guys. Nah, jangan lupa ya, nanti videonya selesai guys, di subscribe, lonceng, like, komen, dan ditonton. Nah, sekarang saya ada berada di daerah Pijuan Lorong Gedondong, sampai ntar kopi, sampai mancing, sampai minum air, sampai nyelam di untuk YouTuber. Mantap. Nah, kita saksikan dulu. Nah, ini ada batu bata. Ini ditobong sampai mancing, guys. Karo Pak Dik niku sedang bangkit batu bata. Karo Pak Dik siapa ki, Pak? Selamat. Selamat. Nyapa ki, Pak? Selamat pagi. Ini Pak D kita, Pak D Selamat sedang bangkit batu bata. Nah, sampai mancing guys. Lokasinya luar biasa, kolamnya tinggal gantung rezeki lagi. Ikannya mau makan apa enggak? Nih. Ada di Tajuri 4 pancing gede. Nah guys, tujuan Lorong Gedondong. Guys, dapat ikan yang kecil guys. Inilah guys. Guys, kena ikan gurami guys. Kena ikan gurami guys.
guys, anak ikan gurami guys. Anak ikan gurami guys. Ini guys.
Pak Lukman kita punya kolam. Saya ngetes mancing baik, tadi habis mancing ikannya yang gurami kecil tuh balikin lagi. Pengetesan umpan bagaimana gitu kok, umpan buatan kita. Gurami masih kecil, cuman makan di atas bibir. Nanti dilepasi lagi kembali biar besar. Ini cuman ngetes baik. Makan umpannya mantap kok, gitu dak umpan pelet kita. Itu loh guys. Nah guys, dapat lagi guys. Nih guys, lepas lagi guys. Guys, ada puluhan ekor guys. Itu pengen ngetes baik guys. Masih kecil kasihan. Ngetiskan umpannya baik guys. Saya lepasi kembali untuk populasi kembali guys ya. Ya. Taruh kembali guys, masih kecil guys, kasihan guys, belum ada dagingnya ya. Nah saya kembalikan lagi. Ini banyak guys, ada 10 ekor guys, sebentar ya guys. Nah masih anak gurame guys, kasihan, masih bisa besar lagi guys, belum cukup layak dimakan guys, dia dibesarkan lagi guys
dilepas kembali guys untuk mengetes umpanan guys. Berarti umpanan kita manjur gitu ya, pelet buatan kita nih. Ini lindak nila guys. Oke lah guys, karena hari sudah siang, udah sore, sudah pukul 3.30. YouTuber mau pulang istirahat lagi lantaran tadi sambilan ngantar kopi usaha kita sendiri guys, sambil mancing nyoba tes pelet kita manjur apa enggak gitu apa enggak, rupanya pelet kita the best. Oke guys, sampai di sini dulu. Jangan lupa guys, nanti subscribe, lonceng, like dan komen dan ditonton nih guys, dan pesan lagi berikut lagi video akan datang guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat sore.